Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar Teqbaylit TV, ar nnuba unaẓur. Ass-agi, c'est une émission spéciale, avec une personne spéciale. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad s-iniɣ azul, anṣuf yes-k i Mass Cami Cmini. Azul fell-am a Tilelli, tanemmirt-im aṭas mi i tɛerḍeḍ ass-ayini. Ferḥeɣ aṭas. Tanemmirt-im. Tanemmirt imi tqebleḍ ad tiliḍ ass-agi yid-i. Imsefliden, Cami Cmini ulac anwa ur t-yessinen ara. Mais ad d-nemmeslay fell-as i wid ahat i d-ikkren akka meẓẓiyit ur ẓran ara d anwa-t. Cami Cmini aṭas ad t-iɣilen ahat d acennay kan, mais idépassi annect-agi, c'est un pilier de la chanson kabyle, d win ibeddlen i ccna n teqbaylit. Ma nezmer ad d-nini ibeddel-as, ixdem-as-d un modèle différent neɣ un genre différent, wagi c'est le rock kabyle i yessaweḍ ar le monde entier. Daɣen, c'est une figure majeure de la culture kabyle, aṭas i d-yefka i teqbaylit, aṭas i yeqdec ɣef teqbaylit, d ayen ad d-nwali di tedwilt-agi. Daɣen, yella di le groupe Les Abranis qu'il a créé, il a fondé en 1973. Aṭas n lecɣal i yexdem, lukan a Cami ad neqqim dagi ssmana, snat, ad d-nettmeslay, ur d-nkeffu ara ɣef wayen akk i txedmeḍ. Donc, ad d-nezwar i wakken i wid ur k-issinen ara, déjà Cami, temẓi-inek, ad d-nemmeslay ɣef temẓi-k, amek i tekkreḍ, anda i tekkreḍ, amek i tt-id-tesɛeddaḍ. Temẓi-inu, nekkini kkreɣ-d, luleɣ en 1944, qrib ad sɛuɣ 82 sna. Kkreɣ-d di tmurt, deg At Wurtiren. Asmi d-kkreɣ, lliɣ d ameksa. D ameksa lammi d leɛmer-iw 18 n sna. Mi d-tewweḍ lgirra n Lezzayer, asmi sɛiɣ 13 n sna di leɛmer-iw, wten-iyi Iṛumyen. J'étais torturé à l'âge de 13 ans. Umbeɛd, sinna, deg lweqt-nni, yiwen ma yekcem ɣer sbiṭar, deg ifassen Iṛumyen, win ikecmen sbiṭar, mital ma teddiḍ d wiyak i yellan deg udrar, wiyak i yekkaten f tlelli n tmurt, ad s-kemmlen ad t-nɣen. Qqimeɣ 5 snin, nekkini helkeɣ. Lammi tefra la guerre, usiɣ-d ɣer da ɣer Fransa, ruḥeɣ ɣer sbiṭar n Garches, xedmen-iyi l'opération, qqimeɣ 6 chur dans le coma. Et bac ur ttɛeṭṭileɣ ara s wawal, en tout et pour tout, xedmeɣ 32 des opérations. Qqimeɣ deg le plâtre, dans une coquille de plâtre, 18 mois. Mi d-ffɣeɣ di sbiṭar, deg lweqt-nni baba da yella, ixeddem di Renault, yenna-yas ṭṭbib i ixedmen l'opération, yenna-yas i baba: "D acu ad txedmeḍ i mmi-k?" Yenna-yas: "Ad iqqel tamurt." Yenna-yas: "Xaṭi, ilaq ad iqqim dayini, din ad qedceɣ fell-as." Xaṭer banent wallen-is, ḥercent, ṭuṭcent. Umbeɛd, iɛawen-iyi, nekk deg lweqt-nni, deg wasmi d-cfiɣ, ur kcimeɣ l'école. Umbeɛd, xedmeɣ les cours du soir, sɛeddaɣ le diplôme amezwaru peinture, umbeɛd sɛeddaɣ un CAP de plombier, sɛeddaɣ un CAP de monteur en chauffage central, sɛeddaɣ un CAP de dessinateur industriel, et sɛeddaɣ un CAP de, un BTS d'électronicien. Umbeɛd xedmeɣ aseggas deg l'électronique, et en 67, mugreɣ Karim, Saïd Karim Mohamed Tahar. Et en 67, awal ijbed wayeḍnin, walaɣ ixeddem netta lweqt-nni la guitare, nekk xeddmeɣ la guitare, nniɣ-as ya nexdem le groupe. Din i tebda, nemɛahad, netta d nekki nemɛahad, ur nettemsefraq ara, ḥaca ma nettwassen. Nemsefham mliḥ. Umesḥas mi nemsefham, nenna-d, s netta s nekki, i tnin, ma nexdem lmusiqa, ilaq ad nexdem lmusiqa tamaynut. ayen ur nelli ara, ur nxeddem ara am yak nniḍen. Dinna, deg lweqt-nni day deg Fransa i nella, nruḥ, xedmen festival amezwaru di Lezzayer, c'est le 4 septembre 1973, newwi-d iman-nneɣ d imezwura. Nekkni i irebḥen le festival. Umbeɛd dinna, nuni ǧeɛlen, ugaden ad necnu s trumit. Akken i nelsa lweqt-nni, ǧeɛlen d irumiyen, niɣ d ingliziyen. Nniɣ-asen a wlidi, akken ggalleɣ ad necnu s lluɣa n yemma-tneɣ. Deg lweqt-nni mazal la langue nationale en 73. Lluɣa n yemma-tneɣ nekk ɣur-i d taqbaylit. Mi d-nɛedda deg la salle Mougar à Alger, ccna tamezwarut s teqbaylit, tis tnayen s teqbaylit, tis tlata, en direct, ils ont baissé le rideau. Ils ont baissé le rideau. Umbeɛd, nekkni nesɛa le contrat, necnu rebɛa. Umbeɛd imar-nni kksen-iyi le passeport, nnan-d menni d ccaf deg-wen, nniɣ-asen nekkni ur nesɛi ara ccaf am kunwi, ulac ccaf. Kksen-iyi le passeport 6 chur. Umbeɛd nnan-d tura, ilaq yiwet n ccna-nwen ad txedmem s taɛrabt. Nniɣ-as nekkni ur ssineɣ ara taɛrabt. Nniɣ-as ma tebɣim taɛrabt, nekk ur ssineɣ ara. Nnan-d ad k-nɛawen. Alors, nexdem dinna, xedmen-aɣ une comédie musicale deg la télévision, nexdem yiwet n ccna mi s-qqaren lmusiqa. Lmusiqa-nni, nniɣ-as ad nexdem lmusiqa-nni, un couplet s trumit, un couplet s taɛrabt, sin les couplets s teqbaylit. Nexdem-itt ass-nni, azekka wayeḍ-nni kan kkseɣ-tt. La chanson-nni, elle a disparu. Tura, ssufɣeɣ-tt-id tura. Kkseɣ-tt. Imar-nni, nekk d Karim nkemmel, newwi-d iman-nneɣ. Lammi d 2000, lammi amek i nemsefraq, nemsefraq, yeɛni, nennuɣ ɣer-as lxir. Mi ɛellen le festival de la chanson Alger, capitale de la culture arabe. Nniɣ-as ur ttqebbleɣ ara, ur ttekkayeɣ ara, ur tedduɣ ara. Alors Karim yenna-ak nekk ad ttekkiɣ. Nniɣ-as ma tettekkaḍ, d aya ara nemsefraq ay ameddakel. D ṛṛay-ik, kečč d argaz, nekk d argaz, d ccɣel-ik. Netta yettekka, yecna deg la culture de la chanson arabe. Tura atan di tmurt, icennu, akken i s-qqaren, il est libre, il fait ce qu'il veut. Nekkini kecmeɣ la politique, tura aql-i deg le MAK. Uqbel ad d-nuɣal ar ad d-nemmeslay ɣef Les Abranis, ad d-nesqerdec ciṭuḥ ɣef tudert-ik. Donc, ad d-nuɣal ar tbuciḍant-nni i tesɛeddaḍ di tudert-ik, akken d-tenniḍ akka tura, akka teḥkiḍ akkagi, 32 opérations, mačči d kra, mačči drus, d ayen i iweɛren aṭas. Mi ɣriɣ di tektabt-nni, tenniḍ-as: Depuis ma naissance, malgré les accidents, les drames vécus, j'ai toujours le sentiment d'avoir une bonne étoile protectrice. Donc, di les difficultés-agi d-tufiḍ, d acu i k-yefkan tabɣest neɣ le courage, la force, ad teṭṭfeḍ, ad tamneḍ di l'étoile-agi protectrice? Ur kem-skiddibeɣ ara. Nekkini, akken i ttwalaɣ, asmi lliɣ d ameksa, ameksa d acu i d ccɣel-is? Aɛdaw-is d uccen. Ilaq ad tḥerceḍ xir n wuccen. Di tmurt, ma teṭwiḍ taqeṭɛit lmal, ma la yusa-d wass, yečča-yak wuccen taɣaḍt niɣ tixsi, ur d-ttaken ara lmal. Ima tiliḍ weḥd-k deg lexla niɣ deg udrar, ad tɛusseḍ uccen. Ḥaca kečči d lmal, d udrar, d wuccen. Dinna akken i ttwalaɣ, dinna aṭas n leḥwayeǧ i d-leqṭeɣ. I d-leqṭeɣ dans la nature, i d-leqṭeɣ mi ara ttɛussuɣ uccen, Mi ara d-ṭwiɣ tiɣeṭṭen, ulli, ttɛeddaleɣ deg ugli. Dinna, akken i ttwalaɣ, dinna aṭas n leḥwayeǧ i fehmeɣ, ur tent-fhimeɣ ara deg lkulij, ur tent-fhimeɣ ara deg lprofesseur, fehmeɣ-tent dinna deg la nature, d lmal, d wuccanen. Dinna, deg wasmi i d-kkreɣ ar tura, waqila akken i s-neqqar s teqbaylit, akken i ttwalaɣ, akken i ttweḥḥiɣ, daymen yettili uɛessas fell-i. Ayen i xedmeɣ iteffeɣ tafat. Xeddmeɣ s nniya, xeddmeɣ wayen mi zemreɣ. Deg wasmi lliɣ d ameẓyan, taqbaylit deg idammen-iw, taqbaylit deg uqerruy-iw, nekk-as abrid amezwaru imi sliɣ i trumit, imi sliɣ i taɛrabt, sɛiɣ 18 n sna, axaṭer nekkni si Libabur, i tewwurt n zdat n Libabur, ur d-kcimen ara iberraniyen ɣer dinna ɣur-neɣ. Ur ssineɣ ara abrid amezwaru i ẓriɣ mital n Arumi, d aɛsekri. Mi d-wwḍeɣ abrid amezwaru ɣer Lezzayer, ssawalen dinna taɛrabt, wehmeɣ, nniɣ-as, mačči d tamurt-iw. Dinna, deg wul-iw, deg nniya-inu, ɣur-i daymen ttwalaɣ ddunit d tacebḥant. Ddunit d ayen yelhan. F akkenni, am akkenni, mi tenniḍ une étoile s teqbaylit, am akkenni yella yiwen uɛessas, aɛessas yelhan, am akken yettɛawan-iyi. Ur feccileɣ ara. Ad nuɣal à les Abranis. Déjà, amek i d-yusa yisem-agi Abranis? Ansi d-yekka? D acu d lmeɛna-s? Ayɣer d wagi textarem? Nextar-it i lejdud-nneɣ. Nekkni zik llan trois tribus principales. Llan les Zénètes, llan les Botres, llan les Branes. Les Branes, nuni d acu i d ccɣel-nsen, mi ara mčeččawen les Botres d les Zénètes, ttasen-d bacu ad nferqen ur ttnaɣen ara deg waygar-asen. D imḥaddiyen. Nufa-t deg yiwet yidles, Julien quelque chose comme ça. Dinna i nufa isem-ayini, isem-is n ṣṣeḥ, c'est Branes. Nekkni mi nella d tarbaɛt, nerra-t les Abranis. Aṭas i ijeɛlen d Ibranyas, netta xaṭi. Mačči d Ibranyas, les Abranis d Imaziɣen n zik. Imaziɣen n zik, ay d-illan tura, laṣel-nsen deg leǧwayeh-nni n Beskra. Dinna, mital win i iruḥen ɣer leǧwayeh-nni n Beskra, ad yaf tudrin isem-isent Branes. Yerna tessnem yiwen ufrux imi qqaren Sibus. Sibus. Sibus ben Sibus, ɛeẓẓeg deg ufus. Yella yiwen dinna, yeɣẓer d ameqqran, qqaren-as Sibus, deg leǧwayeh-nni n Beskra. Ass-agi, ma akka d-tleḥqeḍ ar wanda i tleḥqeḍ ass-agi, mi ara tesmektayeḍ zik di le groupe Les Abranis, ayen akk les succès akk i txedmem, akken d-nniɣ i tazwara, tesleḥqem la musique kabyle le monde entier. Est-ce que, ass-agi, avec le recul, est-ce que tu es conscient belli di lweqt-nni, tu étais en train de créer, neɣ d'écrire une page dans l'histoire musicale n tmurt taqbaylit? Ur kem-skiddibeɣ ara. Deg lweqt-nni, nekkini mi selleɣ Otis Redding, selleɣ, isem-is, les Beatles, les Bee Gees, les Rolling Stones. Ur nenwi ara, yeɛni, ad naweḍ almi ay d-newweḍ. Ẓriɣ d amaynut ara d-nawi. Ussan imezwura llan Leqbayel i d-yettasen, mital, mi ara nxeddem les répétitions, ttaḍsan deg-neɣ. Qqaren waqila kunwi tettmesxirem, tebɣim ad tesswiɣem ccna n teqbaylit. ur uminen ara ad d-nawi lmusiqa tamaynut. Nesɛa zzher, abrid amezwaru mi nexdem, mi d-neffeɣ, nexdem lfestival-ayni, newwi-d le premier prix deg yimar-nni, d nekkni, le succès yella did-neɣ lammi d tura. Deg lweqt-nni, deg rebɛa yid-neɣ, amezwaru d nekki akked Karim, umbeɛd nkemmel-d Ceɛban, nkemmel-d Mehdi, Ceɛban d Mehdi d Karim, nutni deg leǧwayeh-nni n Tifilkult, nekkini di Tewrirt. Deg lweqt-nni, mačči am tura. Lmital, abrid amezwaru bac ad nexdem les répétitions, nebda deg la cave. Deg lweqt-nni nesɛa lqahwa, nxeddem leɛca deg la cave, nxeddem les répétitions. Umbeɛd mi d-neffeɣ ssinna, nekra yiwen ugaraj. Nekra garaj i useggas bac ad nexdem les répétitions. Mi nekra garaj-nni, nruḥ ad nexdem les répétitions, nufa ur yesɛi ara trisiti. Nxeddem les répétitions bla trisiti, ulac amikru, d tawaɣit. Umbeɛd xemmemeɣ, xemmemeɣ, sɣiɣ yiwet n appartement. Deg l'appartement, nerra-tt la salle de répétition. Lǧiran-nni ɛyan deg-neɣ, nɛetteb-iten. Nɛetteb-iten lammi dayen. Umbeɛd, xemmemeɣ, xemmemeɣ, nniɣ-as waqila wayenni mačči d ayen yelhan. Sɣiɣ un pavillon. Sɣiɣ un pavillon, deg leǧwayeh n Ccay. Dinna, un pavillon, un jardin, même nɛell dinna tibḥirin. Et nebda dinna les répétitions. Asmi nebda abrid amezwaru, en 67, 67, nekkni nexdem les répétitions, nexdem les compositions, lammi 73. Ass-agi, les Abranis, le groupe Abranis est classé groupe numéro 1, neɣ le meilleur groupe du rock di le monde entier. Akka. Yella wakka, d ayen yessewhamen, ccna-yini i yemmugen d tamezwarut deg Marikan, deg Lbrizil, deg ddunit akk-llit, ccna-yi nexdem-itt en 1983, au studio Acousti dans le 5e. Tura rran-tt s tneglizit, s trumit, s lportugais, s l'allemand, aṭas les journaux d-ihḍren fell-as, et elle est numéro 1 mondial. Elle est écoutée dans le monde entier. Et d ayen yella, d ayen yessewhamen, tayini ad d-mmeslayeɣ inaẓuren-nneɣ, Leqbayel, mačči d ayen yellan d lmuḥal, ma tebɣim yeɛni leqdic-nwen, ccna-nwen, ad temmagem d inaẓuren ad yettwissnen deg ddunit akken ma tella, ilaq ad tenɛettabem fell-as, ad txedmem s nniya-nwen, s tezmert-nwen. Yiwen ma yezmer i lḥaǧa ad tt-ixdem, ur s-yezmir ara ad iǧǧ amkan i wayeḍnin. Xaṭer ccna-yi mačči win i d-ikkren ad immag d ṭṭbib, mačči win i d-ikkren ad immag d isem-is d architecte. Kul yiwen d acu i m-ilaq. Ilaq akka. Am tulawin, mital, mačči tulawin akk ad mmagent d lmankan, irgazen kif kif. Ilaq yiwen ad yesɛu la voix, u yak nniḍen des bons musiciens, ad xedmen s nniya-nsen lwaḥid, ma la wa nɛettaben fell-as, ilaq-asen ad xedmen aṭas, aṭas les répétitions, ad ttɛawaden, ad ttɛawaden, alma ssujden iman-nsen, bac ad awḍen, ad ssawḍen ccɣel-nsen, leqdic-nsen, ay d-ssawḍen les artistes du monde entier, c'est universel. Nekkni nesɛa zzher, ccna-nneɣ ḥninet, ḥlawet. Win i s-islan, ad s-tekcem ɣer wul-is. Ilaq-as, am lmakla, ilaq-as ad nexdem leɛqaqer bac ad tbin, ad tili, ad tibnin. Ad tibnin, ilaq ccna-yini am tezlit, ilaq ad s-nḥerrem. Mi ara s-nḥerrem mliḥ, win i tt-iẓran neɣ win i s-islan, ad s-tekcem ɣer wul-is. Et d'ailleurs, la chanson Mel-iyi kan, d kečč i tt-yetraduin ar trumit. Oui, oui, yella wakka. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭṭaḥ fell-as? Ḥaca ccna-yi i xedmeɣ nekkini, ur ttaruɣ ara, ur xeddmeɣ ara la poésie f tayri. Mais ass amezwaru asmi tt-nexdem, nexdem-itt f tayri. Donc, xedmeɣ-as la traduction s trumit, ccna n tayri, i wacu? Axaṭer aṭas n Leqbayel i yellan dayi di Fransa, ur ssinen ara taqbaylit, akka yini ad fehmen d acu i yellan deg ccna-inu. Tella teffeɣ-d s tneglizit, teffeɣ-d s portugais, teffeɣ-d en allemand et en français, mais laṣel s teqbaylit. J'invite imsefliden ad s-teslen, ad walin le clip, d ayen igerrzen aṭas, aṭas, ẓriɣ d ayen ad sen-d-iɛeǧben. Moi et toi, on se sépare. Chacun sait où il part, chacun a sa voie, sa trace. Mon cœur se consume pour toi, se fendit, se brisa, mon amour reste dans la nasse. Mon sort, quand il s'est joué, de la colère, il m'a chargé. J'imagine la mort dans la séparation. J'imagine la mort dans la séparation. Montre-moi seulement, dis-moi seulement, montre-moi seulement, dis-moi seulement comment durer maintenant. Comment durer maintenant. Tanemmirt. Akken i wen-d-nniɣ, c'est un beau clip, c'est une belle chanson, tecbeḥ s teqbaylit, s trumit terna tecbeḥ, nessaram d ayen ara i ken-d-iɛeǧben. Cami, akken d-nniɣ, t-id-qqareɣ, on s'en lasse jamais. Tu as travaillé pour préserver tameslayt n teqbaylit, i wakken ad tḥerzeḍ, yerna pour la transmettre i wid ad d-iteddun. Acḥal n les ouvrages i turiḍ? Ass-agi, suref-iyi, ass-agi tusiḍ, tewwiḍ-aɣ-d, nezmer ad d-nini 0,1 neɣ acḥal pour cent n wayen i txedmeḍ i teqbaylit. Akken d-iniɣ, aysi d-yusa tayni i wacu ayenni i d-luqṭeɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ, sɛiɣ snat n jiddat, snat n settit. Yiwet tessawal, tesselmed-iyi timucuha, tayeḍnin tesselmed-iyi lmeɛna n ddunit. Asmi tay jidda, yemma-s n yemma, seg lweqt-nni tesselmed-iyi 200 n tmucuha. Jidda-yini deg lweqt-nni, ad d-iniɣ aseggas qbel la guerre, en 52, 53, aseggas wayeḍnin, tudrin akk i yellan deg leǧwayeh-nneɣ ttasent ɣer uxxam-nneɣ. Mi ara tebdu tamacahut-ayni, nzellu ikerri, mi ara tekfu tamacahut-ayni, nzellu aɛejmi. Tamacahut-ayni, ur cfiɣ ara akk fell-as, tettɣima fell-as sebɛa wuḍan, sept nuits. Sept nuits bac ad tekfu. Tenna-k, ɛahed-iyi, ad k-weṣṣiɣ. Ayen i k-d-mliɣ, timucuha-yini i k-d-mliɣ, ur ilaq ara ad teǧǧuḍ iman-ik, ma yusa-d wass tesɛiḍ dderya, ilaq ula d nutni ad tent-lemden. Ddunit tedwir, bdiɣ deg ccna, les Abranis, nexdem 33, 45 tours, Nexdem waḥed 40 cassettes, nexdem cinq 33 tours, nexdem waqila une dizaine de CD. Ayen yellan di Fransa berk, ur ttmeslayeɣ ara ɣef ayen yellan di tmurt, di tmurt kter n wakka-yini. Umbeɛd, tusa-yi-d yiwet, une idée, nniɣ-as tura, ayen i xedmeɣ akka s lmusiqa, ur tqenneɛ ara. Ilaq ad xedmeɣ ayen nniḍen. Nniɣ-as ilaq tura ad kecmeɣ ɣ la littérature. Abrid amezwaru, nniɣ-as ad xedmeɣ, ad tt-xedmeɣ i snin. Akken d-neqqar s teqbaylit, bu snat yiwet texṭa-k. Nniɣ-as ad xedmeɣ lmusiqa, u ad rnuɣ la littérature. Donc, nexdem le dernier 33 tours, nekki d Karim, nexdem-it deg Lezzayer. Ay di tella ccna-nni, wali kan. Nekkni ssufɣeɣ-d idis amezwaru, Orgueilleuse Kabylie. Ata d ayeni. Nniɣ-as ad tt-xedmeɣ i snin. Ccna missa. Umbeṣṣeḥ asmi kecmeɣ tira, ufiɣ tira axir lmusiqa. Kecmeɣ ɣer lebḥer n tira. Dinna ufiɣ dduqseɣ. Ufiɣ-d iman-iw, oh, lmusiqa xfifet. D ayen i ikeččmen ɣer les idées, ayen i yessefhamen yiwen, d tira. Kecmeɣ tira, rriɣ lmusiqa f lqern, deg tira xedmeɣ d nnig n 60 idlisen, c'est des romans, idlisen n umezruy, deg idlisen kecmeɣ ɣer ssinima, xedmeɣ ssinima, xedmeɣ Printemps Noir, ruḥeɣ tmurt, qqimeɣ dinna 8 cchur, xedmeɣ 2001, f ayen i yeḍran, d ayen i xedmen iɛdawen deg-neɣ, d ayen i yenɣan deg-neɣ. Rniɣ xedmeɣ rebɛa les documentaires f warrac imecṭuḥen n tmurt d-ittwarebban di tmurt, xedmeɣ sin deg les collèges n tmurt, xedmeɣ sin dayini deg Fransa. Wehmeɣ, ufiɣ wiyak n tmurt i yessen taṛumit xir wiyak i ilulen dayini. Umbeɛd, mi xedmeɣ ssinima, nniɣ-as waqila tura ad uɣaleɣ timucuha. Teǧǧa-yi-d timucuha, ur ilaq ara ad tt-ǧǧeɣ i nekki. Xedmeɣ timucuha, xedmeɣ 10 les CD, timucuha, s tefransist, s teqbaylit, llant deg-sent tikniwin, des illustrations. Rniɣ, xedmeɣ ɣer daxel yiwen n yidles, yiwen yezmer ad s-isel i tmacahut, wa ad yernu yezmer, il peut lire et il peut voir les dessins. Voilà. Donc j'ai essayé de faire la transmission, lmusiqa, tira, ssinima, timucuha, la politique. La politique, akka d-tenniḍ akkagi, donc, keččini, tu as pris position, tkecmeḍ ɣer umussu ufraniman n tmurt taqbaylit, le MAK. Llan kra les artistes i d-yeqqaren d akken yelha un artiste ad yeqqim neutre. Llan wiyaḍ daɣen, kam keččini, teṭṭfeḍ la décision d akken ad t'engagiḍ, ad d-affichiḍ iman-ik en tant que militant. Donc, am akken tu as basculé, est-ce que tu as basculé, c'est l'artiste, le militant, c'est artiste, militant assumé, neɣ tettwaliḍ d akken un artiste ilaq ad d-isban les positions-ines? Est-ce que tu es pour ou contre ayen ttxemmimen kra? Nekkini, deg wasmi d-kkreɣ, walaɣ nettwaḥqer, tameslayt-nneɣ ur telli ara di tmurt-nneɣ. Tura lukan tamurt-nneɣ tella s tlelli, Tzemreḍ ad teqqimeḍ deg tlemmast. Ur tettedduḍ ɣer tama tayeffust, ur tettedduḍ ɣer tama tazelmaḍt. Nekkni urɛad i newwiḍ tamurt-nneɣ ad tili iman-is, ad tili s tlelli-ines, bac ad teqqim deg tlemmast. Win i yeqqimen deg tlemmast ur imɛin ara, win i d-iɛeddan ad irkel fell-as. Amek i s-neqqar? Celui qui chante pour le président de la République. Un jour ou l'autre, ce président de la République, il va le faire chanter. Wa s-ikkes abernus, wa t-yesseɣli ɣer lqaɛa, wa t-yessexnunes. Ḥadret ad ken-ḍebbren. Win inekkren yemma-s, am win d-ikksen iẓuran-is. Tura ma yusa-d wass, newwi-d tamurt-nneɣ, tzemrem ad teqqimem deg tlemmast, ur tetteddum ɣef tama tazelmaḍt, ur tetteddum ɣef tama tayeffust. Amek tura, amek ara tqeblem aytmaten-nnun, isetmaten-nnun, anak di lḥebs, kunwi tcennum, wiyak ihin ixennqen, wiyak ihin yekkaten, kkaten tulawin-nneɣ, keččmen deg ixxamen, kkaten aytmaten-nneɣ, kkaten dderya-nneɣ, kunwi wiyak-nni, kunwi inaẓuren, ssawaleɣ-d akk fell-awen, akken ma tellam, nekk deg tlemmast-nnun. Nekk ur qebbleɣ ara yiwen, yenna-yas i winna kerheɣ gma, kerheɣ win i tekreham. Tura, lukan tufim ce pouvoir-a-ini iquder-aɣ, ulac uɣilif. Teẓrim s wallen-nnun, deg wasmi tellim d imecṭuḥen ar ass-a, nettwaḥqer deg tmurt-nneɣ. Wiyak-nni i d-yettasen, mi ara tcennum, ad ken-ẓren, wiyak-nni i yettaɣen les cassettes-nnun, anak deg lḥebs ma ur tfaqem ara, ma ur teɛlimem ara, d dderya-nnun, d imma-twen, d aytmaten-nnun, d tisetma-nnun i yellan di lḥebs, d lɛib fell-aneɣ ad nessusem. Ur ken-d-qqareɣ ara ddem tamegḥelt niɣ ajenwi ad tekkrem ad tewtem, xaḍi. Ur teddut ara d iɛdawen-nneɣ. Ur teddut ara d iɛdawen-nneɣ. Ilaq ad tessiwlem. Win i d-nessawel ara yecrek deg lbaṭel. D lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ. Ẓriɣ yewɛer weɣrum, ẓriɣ tcennum, umbeṣṣeḥ amek akken i s-inna Masin Harun. Inna-yas a wlidi, ma lla f lmakla-ini i tleḥḥum, nekk aɛebbuḍ-iw ad t-ččureɣ d iblaḍen. Tura nekkni nnifayen, nekkni s Leqbayel, amek d acu i d-neqqar? Si zik ar tura. Ma iruḥ-aɣ nnif, d acu i ɣ-d-yeggran? Di tmurt, mi nella d imecṭuḥen, illa wagens, illa waddaynin. Tura nruḥ waddaynin, niɣ ad nuɣal ɣer wagens. Akka. Mi ara d-neffeɣ ufrag, niɣ ɣer lexla, necrek akk. Bṣeḥ mi ara d-naweḍ ɣer taddart, mi ara d-naweḍ ɣer uxxam, kul lmal. Weḥd-nsen, deg wasmi d-luleɣ, d ameksa nekk. Deg wasmi d-luleɣ ur ẓriɣ lmal iruḥ wagens. Ad d-awḍen kan ad kecmen ɣer waddaynin. Tura inuẓar-ayni d lmal, tettruḥum ɣer waddaynin, niɣ d am nekkni ad truḥem ɣer wagens. Vive les artistes. C'est un message très fort. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik s waṭas. Ass-agi, a Cami, amek i tettwaliḍ iman-ik deg umussu ufraniman n tmurt taqbaylit, surtout mi ara nẓer d akkenni tu es proche, pour ne pas dire un intime, n Mass aselway Ferḥat Mhenni, qui est considéré comme le père du nationalisme kabyle, ababat n uɣlan aqbayli. Ferḥat, netta tura akka, ur ttḥibbiɣ ara lekdeb. Ɛla ḥsab akken yettwaliɣ, akken yettmenniɣ. Ttwalaɣ wakk akk iqeddicen ɣef teqbaylit, inaẓuren, niɣ mačči d inaẓuren. Nekki ɣur-i, d netta i d baba-s n teqbaylit, d baba-tneɣ akken ma nella. D netta i d-ikkren d amezwaru, yenna-yas ad d-awiɣ timunent n Leqbayel. D argaz i yergazen. Tura argaz-a i tḥemmlem-t niɣ ur tḥemmlem ara, ur ḥemmlet ara Ferḥat, ḥemmlet taqbaylit, taqbaylit ayini, mani d-ikkren d amezwaru bac ad d-yawi timimunt, d Ferḥat. Yak akka. Yerna Ferḥat, nekk d-is nemyussan le 4 octobre 1973. Parce que deg lweqt-nni, netta yusa-d, iparticipi deg lfestival, netta yecna ccna n Yidir, Baba Inuba. Nekkni necna d Ǧeɛḍel. Din i nemyussan le 4 octobre 1973, ar tura mazal-aɣ d imdukkal, ar tura mazal-aɣ d waḥid, kecmeɣ le MAK, ad t-id-iniɣ, ur ttagadeɣ ara, d tafenṭazit, xedmeɣ d ministre pendant 3 snin, 4 snin, mazal-iyi deg le MAK, ur ffiɣeɣ ara deg le MAK, mazal-iyi deg le MAK, ur mseḥǧiɣ amkan i yimecṭuḥen. Nekkni nesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, yiwen ma yeṭṭef amkan ur itekker ara fell-as ḥaca yemmut. Wayho! Ilaq imecṭuḥen-a, yahen-d Rebbi, ad sen-nmel ayen yellan, bac ad qedcen, ad ḥercen, ad ṭṭfen imukan, bac nekkni ma nemmet, niɣ neɣli, niɣ nehlek, ad uɣalen deg umkan-nneɣ. Ad d-uɣaleɣ Ferḥat, Ferḥat nekkini, ɣur-i, d argaz i yergazen, d netta i d amezwaru, iffeɣ-d, inna-t-id, yak am netta am kunwi. Yak ula d netta d mmi-s n tmeṭṭut, kunwi ula d kunwi d acu-ken? D arraw n telɣemt. D arraw n tulawin, yak akka. I Ferḥat d mmi-s n tmeṭṭut. I d netta i d amezwaru, yekker-d s lkuṛaj-is, s nniya-ines, ibɣa ad yawi timimunt i teqbaylit. Acku taqbaylit mačči d agla Ferḥat, d agla-nneɣ akk. Fehmemt ayen ur tefhimem ara. Ilaq, yeɛni, ma tesɛim ciṭuḥ n nniya, un minimum de respect pour son courage. Yesɛa lkuṛaj. Yak akka. Yeǧǧa axxam-is, yeǧǧa tamurt-is, yeǧǧa dderya-s, yeǧǧa kullec. Tura, ma yemmut, yemmut fell-aneɣ. Yak akka. Ɣas ur t-tettḥemmilem ara, ur ttḥeddket ara deg-s. Win yak tḥemmlem taqbaylit. I Ferḥat yebɣa ad yawi taqbaylit. Ur yesɛi ara. Kunwi txeddmem, tqeddcem, teqqarem d acu ara nečč. Oh! Wa, mačči d lmal i nella. Yak akka. Aṭas ad d-nettaǧew ass-agi sɣur-k. Imeslayen-ik sselmaden aṭas. Ad naǧew s lxir. Cami, aṭas n yemdanen k-yessnen, l'entourage, qqaren-d d akken Cami Cmini yesɛa une joie de vivre qui est contagieuse. D acu i k-tekka la joie de vivre-agi? I t-tekka tusa tekka-yi-d s nniya-inu. Nekkini, awal ɛeddaɣ fell-as zgelli, nekkini ur sɛiɣ ara tismin. Ma yerbeḥ gma, rebḥeɣ. Ma yerbeḥ lǧar-iw, thennaɣ. Ma la rebḥen Leqbayel, nerbeḥ akk-llit. Ttkalayeɣ f iman-iw. Yerna nekkini ḥemmleɣ ayetma, ḥemmleɣ yessetma. Ur ken-skiddibeɣ ara, ḥemmleɣ iman-iw nekkini amezwaru. Ḥemmleɣ dderya-w, dderya n dderya-w, ḥemmleɣ imawlan-iw, ḥemmleɣ idles-nneɣ. I nekkini d acu i d-wwiɣ si tmurt n Leqbayel, d acu i weṣṣan lejdud-iw, qqaren-d, ur srus ara abernus deg waman. Akkenni i telḥa ddunit, ṭṭef deg nnif-ik. Tura amek ara ḍalleɣ nnif-iw? Ilaq tura nekkini deg way-gar-aneɣ, ay ayetma, inaẓuren, tinaẓurin, Leqbayel akken ma nella, ilaq ciṭuḥ n nnif. Ciṭuḥ sɣur-wen, ciṭuḥ sɣur-i, akken ma nella, ilaq ad nesker leḥnana i yellan deg way-gar-aneɣ, tagmat i yellan deg way-gar-aneɣ. Amek i neṭṭef? Ɣur-neɣ d nnig n tlata, 3000 ans, plus de 3000 ans, nekkni d aytmaten deg tmurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel yiwen ur ɣ-tt-ikkis, usan-d si Ileɣman. Wwin-d sin din-sen, kksen tamurt-nneɣ. Oh! Ilaq, ur ilaq ara tayini. Tura ma tettarram-tt-id Ferḥat, ẓriɣ Ferḥat aṭas deg-wen i yettasmen deg-s, d winna ẓriɣ. Umestḥi, ana Ferḥat felqem. Yak Ferḥat mačči fell-as, mačči fell-as i yekkat, yekkat f teqbaylit. Taqbaylit d agla-nneɣ akked, necrek akk deg-s. Tura mi ara tt-id-nawi, bac ad nemsefham d mliḥ, mi ara tt-id-nawi, timumunta n Leqbayel, mi ara tt-id-nawi, ad ken-ggalleɣ tura, Ferḥat ur yettmaggar ara d agellid, ad yeqqim f lqern. Kkret-d akk, tbeddet akk nnif, win i iḥercen deg-wen ad yuɣal d agellid. Asmi ara d-nawi timiwent, mi deg lweqt-ayini, taswiɛt-ayini i iṣeɛben, mni deg-wen i izemren ad ixdem akken, ad iqdec akken iqeddec Ferḥat. Ad isakrifyi ayen isakrifyi Ferḥat. Yella akken, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Surtout. Ulac, ulac. Yerna d nekk i yeɣran deg leɛmer, d nekk akter n Ferḥat, rniɣ snin. Nekk i t-walaɣ, nemyussan mliḥ, ssneɣ-t, yessen-iyi. Ixdem, bac ad teẓrem. Ixdem l'école, il a fait l'ENA, il a fait sciences politiques. Et il est poète, il est musicien, il est chanteur, il est homme politique, izmer-as, il est écrivain. Izmer-as, mni deg-wen i izemren ad ixdem ccɣel-ayini? Ulac deg-wen. Wayen i qqareɣ i wiyak i yettarran iman-nsen xeddmen la politique, ur ttmeslayeɣ ara akk ɣef Leqbayel. Wiyak i yeqqaren xedmeɣ la politique, ttawin timellalin i yiɛdawen-nneɣ. Wiyayini fehmet, wiyayini zeɛma d wiyak i d-ixedmen le RCD, le FFS, et cetera. Ayen i tteggram, ayen i tteggram. Wa atan deg Marseille, wa atan, ayen i tteggram am ibawen felluḥ. Ay, atan tetteffrem am iɣerdayen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Dagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Uqbel ad nsali tadwilt-agi, la partie tamezwarut, xaṭer mazal une deuxième partie. Sɛiɣ asteqsi aneggaru, swayes ad nsali. Tudert-ik di tmurt taqbaylit akked tudert-ik di tmurt n Fransa. D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-asent i snat? Atayni waqila, nekkini ur skiddibeɣ ara iman-iw. Nekkini axxam-iw d azniq. Ɣur-i tura 60 sna nekk i iberdan. Axaṭer ccna, tira d ssinima, ilaq ad truḥeḍ deg tmurt tayeḍnin bac ad sen-tawiḍ ayen i tessujdeḍ. Ulac tamurt deg Lafrik, deg l'Europe, ur tt-id-kkiɣ ara. Ruḥeɣ ɣur-sen, uwiɣ-asen lmusiqa, wiyak nniḍnin uwiɣ-asen tira, wiyak nniḍnin uwiɣ-asen ssinima, wiyak nniḍnin uwiɣ-asen timucuha. Tiyayin bac ad d-sekneɣ udem innecraḥen, icebḥen, Leqbayel, f teqbaylit. Lukan ḥaca f uɣrum i leḥḥuɣ, ad xedmeɣ ayen nniḍen, ad xedmeɣ le commerce, yerna sɛiɣ ameslay, zemreɣ ad xedmeɣ le commerce, ad znuzeɣ, ad ttaɣeɣ, bṣeḥ, umbeɛd. Atan tura ad nuɣaleɣ Ferḥat, atan ad iḥbes Ferḥat. Dayen, teddez tefrez, kulci iruḥ. Ihi nekk ẓriɣ, Ferḥat yenna-yi-t-id, asmi ara d-nawi timimunt, ur d-ittbedda ara di mak d agellid. Win i iḥercen deg-wen, kul yiwen ad d-yessek tayet-ines, ma yezɛa, ad d-ibedd, Leqbayel ma xtaren-t, ad imak d agellid. Mi tura, deg lweqt-ayni i iḍeyqen, d netta i yesɛan lkuraǧ, d netta i d-ibanen, i d-iffɣen. Ur ẓrim ara, nekk wehmeɣ di teswiɛin, ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, waqila ur yeggan ara, parce que ayen i yellan ɣef tuyat-is, d ayen yellan d lmuḥal. Kkaten-d akk deg-sen, llan ttuhmeɣ. Skiddiben fell-as, ttasmen deg-s, qqaren-d, lukan tessnem, tzemrem ad tessiwlem fell-as. Ur t-tessinem ara. Ikkat fell-awen. Ad t-nɣen fell-awen. Yerna ur t-neqqen ara, ur s-zmiren ara. Yenna-yak Dda Lwennas, mi d-iban wergaz, ad s-d-ncad ixṣimen, nezga nemberrez. Ilaq, teqqarem tubrast, tubrast, nesɛa tubrast. Illa lxarif, tubrast, nettat i d taneggarut. Nekkni ilaq amun ara nesrut, ad nesrut, bac ad nefreq, ad nawi irden. Ilaq nekkni ad nexdem ayen mi nezmer, ad nextir ayen yelhan d wayen ara ɣ-issufɣen ɣer tafat. Ur nettɛanad ara ɣer win ixeddmen timegraḍ. Ur nettɛanad ara imukar. Ad ken-d-iniɣ yiwet lḥaǧa ur tt-tessinem ara, akken i ɣ-tessnem-tt, imɣaren ssnen-tt. Ḥaca nekni deg idles-nneɣ, nekni s Leqbayel, ḥaca nekni ur nesɛi ara lḥebs. Yiwen ma yexdem tawaɣit deg laṣel-nneɣ, deg lejdud-nneɣ, ma yexdem tawaɣit, ad d-yas ad iṭleb ssmaḥ, niɣ ad infu iman-is. On le tue pas et on le met pas en prison. Nous sommes le seul peuple au monde qui n'a pas une conception de prison. Nekni, on est des animistes. Bac ad nemsefham d acu i d les animistes, bdiɣ zgelli fell-as, asmi lliɣ d ameksa, nekni nḥemmel la nature. Nḥemmel ccjer, nḥemmel lexrif, nḥemmel lmal. Mital, mala bac ad mliḥ. Wiyak i yerran iman-nsen d aɛraben, nutni ɣur-sen ur seɛɛun ara iqjan. Ɣur-sen d leḥram ad d-ikcem uqjan ɣer uxxam-nsen. Nekni aqjun d ameddakel-nneɣ, mačči ḥaca nekni, yeɛni. Nekni abrid amezwaru d acu i nɛebbed? Nɛebbed la nature. I d la nature, deg la nature i d-neffeɣ, akken ma nella. Yak akka. Iwacu tura, usan-d sihinna, deg tmurt-ihinna, deg tmurt-ihinna, Moyen-Orient, wwin-aɣ-d yiwet n tmacahut, rekkɛen akk fell-as. Oh! Ukit-id ciṭuḥ. Nesɛa ula d nekni. Nesɛa lfahma, nesɛa lmeɛna, mitalen. Wiya i d-yusan deg tmurt le sable, ur sɛin ara ula d tafellaḥt. Nekni nesɛa tafellaḥt. Nesɛa lexrif, nesɛa kullec. Wa ma ur tefhimem ara, usan-d ad ččen ayen i yellan deg tmurt-nneɣ. Tanemmirt-ik, a Cami. Ma tesɛiḍ awal n taggara i tedwilt-agi, ahat ɣef imeḥbas n tmurt taqbaylit? Imeḥbas nekkini, deg mi ara d-kkreɣ akk ṣṣbeḥ tameddit, ul-iw yettefrurus, ul-iw yettazzal s idammen, axaṭer ula d nekkini wwin-iyi ɣer lḥebs le 27 septembre 75 deg Sidi Ɛic. Ula d nekkini wwin-iyi ɣer lḥebs. Nekkini d amezwaru deg inaẓuren i wwin ɣer lḥebs en 75. Wwin-iyi ɣer lḥebs rebɛa iberdan deg tmurt. D ass-ayi d amezwaru nniɣ-d wwin-iyi ɣer lḥebs. Iwacu? Parce que tella ssebba-ines. Parce que ayetma, Meknac et compagnie, aṭas yid-sen, tulawin, irgazen, kemmi tani a Tilelli, tessen ttekkiḍ, tessen d acu i d lḥebs. Win i yessusmen iɛemmed. Tura neqbel akka yini, tulawin-nneɣ, aytmaten-nneɣ, ad nehegg lḥebs, nɛettaben. Ur ilaq ara ad tessusmem. Ur ilaq ara ad tessusmem. Yeɛni, ma tesɛim ciṭuḥ n nnif, ma tesɛiḍ ciṭuḥ n nnif, ur cennut ara f yak i d-yegren ɣer lḥebs. Yak mitalen d inaẓuren, yak akka. Inaẓuren, ddunit wessiɛet, cnut. Ila Marikan, ila l'Europe, tella l'Asie. Ur cennut ara ɣer wiyak i yellan d iɛdawen-nneɣ. Teẓrim xenqen-aɣ am imcac. Nekkni mačči d imcac, d izmawen. Ilaq ur nḥebbes ara, ḥaca ma nessufeɣ-d tulawin-nneɣ deg lḥebs, d waytmaten-nneɣ, d dderya-nneɣ. Ur nqebbel ara, tayi ur tt-nqebbel ara, ad qqimen deg lḥebs, anak msakit nɛettaben, nutni bɣan ad cnun. Ulawen-nsen yeǧǧa-ten ad cnun bac ad cnun. Ha? Ila wi icennun f ayen yellan, f gma-s i yettwaten, i yellan deg lḥebs. D lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ akken ma nella. Ilaq afus deg ufus, annut, annut, alma nessufeɣ-iten di lḥebs. Tanemmirt-ik, a Cami, tanemmirt-ik n tliḍen imi tqebleḍ ad tiliḍ yid-neɣ di tedwilt-agi. Imsefliden, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad ar tedwilt tis snat, aḥric wis sin, ass-agi nemmeslay-d ɣef Cami Cmini, ɣef tudert-is, ɣef le parcours-ines, ama di la musique, ama di tira, ama di le militantisme-ines. Aḥric wis sin ad nemmeslay ɣef tefsut n 80, tefsut taberkant. Ad d-nesmekti ayen akken i yeḍran di tmurt taqbaylit, atmaten-nneɣ yeɣlin, atmaten yewwin ar leḥbas, tiyessetmatin, wid yenɣan. Qqimet-d yid-neɣ ar Teqbaylit TV. Nessaram d akken tadwilt-agi tamenzut teɛǧeb-awen-d. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i kunwi i d-itebɛen ar tura. Ar tufat. Moi et toi, on se sépare. Chacun sait où il part, chacun a sa voie, sa trace. Mon cœur se consume pour toi, se fendille, se brise, ah, mon amour reste dans la nasse. Mon sort, quand il s'est joué, de la colère, il m'a chargé. J'imagine la mort dans la séparation. J'imagine la mort dans la séparation. Montre-moi seulement, dis-moi seulement, montre-moi seulement.